Mela Muhammed Elîyê Hunî, şaîrê zonê Zazakî. Heta inkay tor zêd şîîrî yi omeyê heskerdiş û ezberkerdiş. Goreyê vatişê yi sera 1929 de, demê wesar de, aşma Edar ya zî Nîsun de, nahîyeyê Hun ê qezaya Pali de omi dinya. Eslê xu dewa merkezê Çolîg Fexron ra yo. Qijtîya yi dew di vîyert û dersî xu yê verînî zî îtya di bi babîyê xu het di guret. Wext hema qij bi, eşqê wendiş kot yi zerre û vercu pa babîyê xu şi Diyarbekir û uca di dest bi wendişê medresa kerd. Der û dormaleyê medreseyonê Diyarbekir, Bîsmîl, Sîlwon, Perwarî û Cîzre di wend. Wext wendişê xu yê medresa kerd temom, ageyra omi Hun û îtya di melatîya fexrî kerd. 25 serr fexrî xebitîya. Mela Hunî wext hema qij bi, eşqê Zazakî kot yi zerre. Hema 15 serri bi waşt kî şêr Mela Xasî bivîn û yi ra yo mewlidêk biger. Mela Muhammed Elî 1950 ra pey dest bi nuştişê Zazakî keno. Vercu derheqê qijtîya Hezretî Peyxamber de şîîrêk nuseno. Dima zî zê Qebra Tarî, Yusuf û Zuleyxa, Mewlidê Nebî nuşteyonê xu yê bînon nuseno. Mela Hunî heta inkay hot mewlidê Zazakî, xususonê cîya cîyayon de xeylêk qesîdeyî û yo zî heyatê 50 peyxamberon nuşto. Edebîyatê klasîkê Zazakî ser de eserî tor zêd hetê Mela Hunî ra omey nuştiş. Mela Hunî inkay 95 serre yo û hema zî Zazakî nuseno û vono kî leyê Zazakî war meverdin. Her wext Zazakî qisey bikerin û wayîrê Zazakî bivejîyên. Seyda Mela Mihemedê Elîyê Hunî, yanî umrêko 100 serr, şima 100 serr umir zî kerdo temom. Homa enka ra pey zî umrêko xeyr û delal bido şima. Seyda, ez qayîl a ma tîya ra dest pê bikir. Wext ma vonê Mihemed Elî, en Mihemed Elî kom o, çi kesî yo, komca de omîyo dinya, qijtîyê ey, dadîyê ey, babîyê ey. Şima o heyat xo yo qijtî û der dormalê xo ra şima ma rê behs bikir. Nameyê mi Mihemed Elî. Babî mi Mela Huseyn, dadî Eyşa. Mi ra ver yew birayê mi bi, Mihemed Derwîş. Mi va, baba, ene Mihemed tekrar bi. Mihemed Derwîş, Mihemed Elî. Va Muhammed, Muhammed, Muhammed hîrê rey tekrar kerd. Va yazî Latîn ra nusê û mîm tekrar bi. Ben dehê mîm. Mi va wi dewrêş, ez Elî. Va ez yew zaman seyar gêrên. Dewrêşwarî, dewa ra gêrên. Serbest bîya. Mi o name na birê tu dewrêş ra, Mihemed Derwîş. Va düşünmüş bîya, Allah Teala Muhammedon bî Elî niverd. Amîn. Va Muhammed Mustafa, Hezret Elî, lajê apî yi, qîtê ra miqat kerd, kerd ewlad xwu manewî, kerd zomay xwu. Heme xususî de Elî yi ver bi sey û bedê. Va zamayûn ti vênê ti kuên tengone, ti von ax yew Elî bibî. Mi ê zemanî zî dî. Ez kî nişken vaj bi Seîd nîya. Welhasilî va Allah Muhammedon bî Elî nûk. Mi va esil ma va Çewlîg Fexro. Mehley ma Fexro. Îkî halen esto Fexro. Ponc mehley, yew mehla birincî Fexro. Hem zaf a, mehley axon a, mehley zengînon a. Nufus yê zaf. Nameya do girot. Uca ra Mala Nasirî ewel, di heb Nasir bî. Ame yûn şir Pali, wind mend. Şewa cum'ê milet kerd misafir, vat bar siba yew cum'e bikir. Cum'e kerd, onê alim bêlû. Vat ma yew bol don tu, yew baxçe don tu, badawa. Etya vidir heta yew ser. En Mala Nasir kalik şima çendin o? Birincî yo. Ez ê hewti da. Ez kî von wa bare. Ewladê çinê, va dua bikirî, Allah yew ewlad bid mi. Allah yew ewlad zikir da, nameyê na pa Nasir-i Sanî, ikinci Nasir. Nasir verê, Nasir diyin Îsmaîl. Hüseyin Dewrêş pîrik mi. Mala Hüseyin babî bin şeş, Mehmed Elî hot. Saet 8. Göbekê heştine ma ênî. Esil ma uca ra bo. Ez qere bi her cayê şi nê şiiran xwu wonen, beyton xwu wonen. Von hûnd ona yew huner ma nêdî. Von esil ma, ma feqîron rê. Von wele doğru yo. Şarê Palî Mala Nasir yew görev don ci. Amo wi, von yew dewe bi esta feqîron, çi uca di malayî bikir. Yûn etya, etya ra winî şin astor şin. Resun zerrê dew feqîron. Yew vêvek, yew keynek ha xebîr doy. Dawar rê kerd. Eya vêvek keynek ra vona, vona mi yew hon dîyo. Vona hêvin, hêvin sebir bik, ez manayê hon vaj, duayê hon biwin hama. Mala Nasir ha astor ser o. Von ez ê bi ena senî mi dua wona, duayê hon mi neşinawita. Vona xeyrun lena, şerrun li e'daina. Xeyr mar, şer duşmenon mar. Rebbî yessir ve la tuessir, sehhil aleyna bi fadlike ya muyessir. Vac. Mala Nasir cad gêrona. Von ena vêveka ama çend aşme ya, ena kêneka ama bî çi tira yena. Enî zonayê ez wazen yew dew bib, nezonî me dest bid ci. Agêrin şin Şalê Palî hêvin, von ti qey amê? Von mi bextê tu erşawit eya dew. Von şar eya dew zekî ya, awkê yin serdin a. Nerey? Seyda, şima îta de omê dinya, qijtê şima zî îta de vîyert ra? Yew qalê Ewlîya Çelebî esta, feqet kitabî ina qal çin a. O ra pê feko vûn. Vat, menbe'ê abî tehûr gördüm Fexranî. Vat, sonde gördüm Temranî, Temran Gixî. Nanê menbe'ê abî tehûr, awkê yê weş a, zerrê zomin de awk vijêna. Mala Nasir ra pey ikinci Mala Nasir, üçüncü İsmail, dördüncü Hüseyin, beşinci Dewrêş Çawuş, pîrik mi, Libya di wext Osmanî di 7 serr eskerî kerd. Yî ra babî mi Mala Hüseyin, şeş, îz hot Mehmed Elî û Dewrêş, birê mi. Ewlad ma zî baw Göbengê heştine. Esil ma eno. Nerey sey mi zaf sêwir bî. 300, 400, 500 heb eşq Quran kot zerrê mi. Sêrt ra sudetçî ame, mi ê dî. Mi va înla ez şin Sêrt. Babî mi heta Diyarbekir ez berda. Yew ser bi uca di wend, ez gêren konca yew mala hol bi, ez malayê xwu ra persen. Tu ra zêd yew alîm est, va ust. Ko bû? Va Mala Yasîn. Tera vûn cendirme. Va şu ey het mevind. En Mala Yasîn o kom ca do? Yo dewê Diyarbekir a, ez şena. Lewê Beden ra ez şena. Ez şa uca, va ji me re feqîk hat. Kurmancî. Mi va wela ez feqîya, ez nîyaben çi biwon. Mi va Hafiz Elî Efendî ez erşewite, ikinci İmam Ulu Camî. Va o welî Allay o. Mi va wî tu rî vûn welî Allay. Yo gurê tu est, ez ey semed ameya. Ti cinê xwu fînên xwu dima, nimaj sibay û îşê çi camî cemaet nimaj kî. E cemaet, cemaet, ha tu kîye di kerd, ha tu camî kerd, ferq çin o, ez a wo. Va ferq zaf. Va ez resmî îmam a. Hem teref dewlet ra îmam a, we Diyarbekir îz ana dew, dew pîl a. Va tenbêl nimaj sibay û îşê nîn. Va cinê xwu mensa ken, enê wir nimazon camî di ken mihrab id. Va ez uca nîkir, ez mesûl a û pere mi rê hero. Mi epey yo hikmet ra girot, mi lewnan dest ro ameya. Va tu dî? Mi va e. Va tu bedoy kerd? Mi va beren bedoy kerd. Mektubêk da mi, ez şa Sêrt. Hafiz Heyder Efendî, ew zî gizlî ders do. Mi va seyda tu za hafiz yetişmiş kerd, va emir xwu di 800 hafiz mi yetişmiş kerd. 800 heb hafiz. Ha. Maşallah. 800 heb. Pêrin tira va di ustadî, ustadê yaşlî. Ey ders da mi yew ser, mi va, bide ma nimaj şûd va. Va new destên yo cemaet, ti nimaj bikir cemaet, îmam olarak nimaj tu yin de baş şûn. Mi va wazen ti manay Quran mi rê vat, va manay Quran ez nêzon. Mi va şima Ereb çi qal kî? Va Erebî û Erebî derûn. Va Tirkî Îstanbul û Tirkî Elazığ û Tirkî Palî û Tirkî Diyarbekir monen ke? Mi va nîye. Va ferq o. Va Tirkîye di heb est. Va yew ha zendon de Bediüzzaman, ew daha rind zon. Tu va ti yî niresî. Va yew Şêx Cizîr wextêk darbe virazîya, şi Iraq, Mosil, Iraq id Mosil. Misir nîya, Mosil. Uca Salih Efendi adında yew muallim Quran dî, tira wucuhî Quran bender bi. Şêx Sêde mi ra va, bad mi ra va. Va mi nêzonen Quran hot qeyde ra wonên. Halbukî va şaz id îcra qatilmiş ise, dest çaya de ra qîraet est. Va mi ena nêzonen, va yî terîqet nêzonen. Va mi ders terîqet da ci, yê ders wucuh da mi. Qiraet-i seb'e. Uca di musa. Mektub da mi, ez şa Cizîre. Yanî şima en ewil şî Diyarbekir. Uca ra şima şî Sîrt. Sêrt. Sîrt ra zî şima şî Cizre. Ha. Tamam. Mala Ehmed Xasî hama ez Sêrt nişa, ez şa Hezro. Ayê ma cuwa pê qisey kên. He. Efendim, ez şa hîrê heb memur ha pay. Ez onî memur dewletê, en rutbeyê nîyozo. Yew bînbaşî û şube reîs o. Her kes dest xwu de ona best, nî dest xwu ona best. Yew qiz ha verdo. Ez persa va Şêx Zêda tirkî nîyozon xebêr bid. Va Ereb çew uca de musaw, va kurmancî qal ken. De zor ra. Nîyozon vat bînbaşî, va bînbaş çocuk namaz kıl. Yani kılıyor mu? Va kılacak, kılacak, va kıl, kıl, kıl. Ez destûn enda xwu ra hîwan çerbayen, bawula mi paşta. Ez a Şêx peyda. Mi hînî selam da, veng selamê Şêx nişi. Va ene şube ra zî. Şêxo yew tena qal kên, ez von polis, enyo zî rutbeyê çin o, komser. Şaban Bey Heleb ra o, Erebçe qal kên, sey ana dîlî. Yew zî qeymaqom, wîza uca, venda yew sofî xwu di, o sofî Erdîşî nîyo. Şirnaq nufus mudirî yo. Ubeydullah Azmî Eren nameyê bi wa, newe server abi. Maşallah, heme nomeyê çîz pêro şima vîr. Pêro mi vîr de. Ez nivaca, nivon, nişken vac. Mi çi bira nivac, mi rê nuqsone ya. Va şu hîrê hebê hedîye bîya. Hedîye hac. Yew fîncona tunc ard. Yew keçika asîlen kepçeyê Bismillahirrahmanirrahîm a nişte. Eya keçik de qeybaqon. Tabî pê tercumenan von, va her keçikê de Bismillahirrahmanirrahîm vaj û yemek eya çorba tu rê bela şîfa. Va qebul etti, vist xwu ceb. Eya sarix bes emniyet mudirî ser ra. Sarix yasax tabî, yanî uca bes ser ra. Va tu rê ene ra nimaj bik. Va bîye ene nimaj bik. Va tu yew kalaw têde non xwu ser kîye nimaj kên. Yaxa cume ra cume şin camî kalaw non xwu ser. Va edez best ve çikle dabard sewabî ez. Ê bîn ra zî va, va ena fîncana tunc lez bera sur. Va qehwe pir demek lewen tu vişnena. Ena zî bîle vaya ra înceligê da mi vîr da. Yi şî agêra mi ser, va tu ji ku yî? Mi va ez ji Palu me. Newe kurmancî bender bîya. Şarê uca vor Palu ha çaw dest xo ra kir, va 10 roj şima çir ma diresên Palu. Va çe birey tu ya memur öğretmen ta ame? Mi va nîye. Mi va etya d Allay mi est, mi va şêx mi est. Ez ame te dersê Quran bid mi, mane Quran. Va hayno, Quran win ker safîk de mana wazên. Mi va mi Sêrt di yew serr wind. Va Xwedê tu se va? Mi va Xwedê mi niva Quran tu duzgin. Va new des tenê tu dima nimaj bikir, nimajên sehîh. Va ena laj hikmet tede est. Va weş xebêr do. Va şat şanslı yew talebî. Mi va çere şanslı ya? Va iş mi yew hor weş dî. Mi va xeyr. Şima ver yî a şew hon dîw. Va mi dî hot heb alim Diyarbekir ra yên hêt mi ra. Va mi va êdî kom bon, va ênî yên îcazet kê. Va ênî amey heta hîrê roj. Dersê tu çin a. Heta hîrê roj amey yew türlü, nîyame yew türlü. O türlü mi rê niva. Nefte da Ubeydullah Efendî, va ber medrese mi, va uca îstîrahet bik, dorê xwu bûr. Hîrê şew ez uca rakewta, nîyamey. Qey îcazet ra ço nome? Nîyamey. Başlê dersê mi kerd, va meftê Quran çin a? Mi va Bismillahirrahmanirrahîm, va nê. Va Bismillahirrahmanirrahîm verdê Quranî çin ya. Vernê suron de çin ê. Yalnız va yew sura esta, sure Neml, va mîyanê de ha nişte Suleyman aleyhîsselam, eya Bismillahirrahmanirrahîmê Quran zemanê xwu de kerda yew mektub, kralîçey Yemenî şawita. Va von innehu min Suleymane. En mektub teref Suleyman adında yew ra yön. Pîr abo. Ve innehu Bismillahirrahmanirrahîm. Meftey en mektubî Bismillahirrahmanirrahîm. Qale hîrin ella te'lu aleyye. Ek şima teslîm mi nêbse, We'tûnî muslimîn. Şima teslîmî nêbse, ez eskerî vezan şima perîşon ken. Seyda, ma ena. Mi va Seyda, di verdê Quran mi rê vaj. Va kelîme verdê Quran, elif, lam, he, mîm, dal. Elhemdu. Kanî gelo şahê kiram, kan sahibê Beytül Haram, hey Cebraîl lê dikir selam, kanê Muhammed Mustefa, kanê Muhammed Mustefa. Ey Cebraîl lê dikir selam, kanê Muhammed Mustefa, kanê Muhammed Mustefa. Va manayê ez tu rê vaj, baba vaj. Va Elhamdulillahî Rabbil Alemîn. Hemd û sena qey Rebbil Alemîn ir, ini kaînat, ini mexluqat îdare kerd. Va yona tu ra vûn. Va aya ma hema nivata tu ra persen. Va ti zî hîwen, î zî hîwen. Allah Allah. Ona yanî sey yew babî û yew ewlad şefqetlî, helîm selîm, zerrê mi zaf bî teng. Va yew alim sey mi, dest de yew talebey sey tu. Vat, Elhamdulillahî Rebbil Alemînin manası nedir? Va yi sey tu vaw. Va mananın manası nedir? Va Seyda, mana mana, mananın manası çin a? Va mananın manası elif nimaj sibay, lam nimaj tîştarî, he nimaj yerî, mîm nimaj muxrib, dal nimaj îşî. Seyda, şima ena meselê medrese ra behs kerd, wext ma newi dest bi qiseykerdiş kerd ya. Şima uca de behs Ehmedê Xasî kerd. Şima va mi Ehmedê Xasî di. Derê ma rê a mesela zî behs bikerên. Yo ombaz mi etî ra bi. Nameyê Mala Ehmed, nameyê dew nidon, merd. Îraq id wend. Mi va Seyda, ez hema yo telebe ya. Inî kurmanco kitab şerîet vît, kitab zaf vît, mewlid vît, eqîde vît. Ina malay Zazo şima nîşkên ci yewna Zazakî yew eqîde, îman, ona yew çîk vîc. Va Allah kin Mehmed Elî qalê zon Zazo mek. Yew kelîma kerîh vay. Ez zaf pê deca, mi va ez gerrê tu ken. Ez gerrê komî ken, hukmat menewî. Sof cume terxonî tîya ust, ehlî qenaet yo zat. Mi gerrê Mala Ehmed yid kerd. Va ti Zazakî binus, va ez a tîya. Nîwendo wa, Quran têna wend. Yew eşq zerrê mi tesewur bi. Ez ame kîye bêkera nişka vindîr. Yew basto da bas Şêx Seyda dey mi, va etê ma de adet tu vat. Ti ken xwu dest, e genc a. Têra şin Şaledîn rar ra bi ena vay. Qesîdey min a verêna Zazakî. Mewlidî rê yew besmele, yew ek, yew mefte. Werdîn macna bê Homayî. Şima ma rê behsê Ehmedê Xasî kerdîn. He. Mi va Ehmedê Xasî tu dîyo, ma gueştarî mekir. Ma Zazakî yew mewlid nişt, bira niwonî. Ez persa, vatî şîr hezir o. Hezir o hema qeza nêbîyo. Qeza Şilvar 7 saet bîro. Hezir o ra Şilvar 7 saet. Bawula mi paşta bîya misafîr, Seyda Mela Heydêr, babî Xetîboxlî. Xetîboxlî ya hema bîyo ya nêbîyo. 50 serre ya. Mi va Seyda, ez şin heta Licê, Bala Ehmed Xasî vênen, to ra yew mewlid zazakî waze. Babî mi ezber ra wendî. Babî şima mewlid Ehmedê Xasî ezber ra wendî? Ezber ra wendî. Maşallah. Verdi de vaj, verdi de vaj pê namê Homayî nîye. Ez pê nameyê Homayî îbtîda kena, raziqê xason û amû pîya kena, ona vatî. Va wela ama tiya yew dew do, va siba ez tu di yen ma şêr. Şi sibay mi va mey, va nêr nibin. Va nifis kağıtî tu çin, zaf ser vinden tu perîşan kî. Ma tom yo qayme vijey, bawula mi paşta. Ereq mir şurun. Mi de yo aspar vijya, yo tifing esker kerd xwu engla ra. Yo esker daha yo cola tehendo. Yiz qayme ra vijey lewe, ma z qayme ra vijey lewe. Xwura ez seneka salam nidon, şerbayen seyday salam nida, yiz salam nida. Haydar Hoca, bu çocuk nereli? Mi yo gevezeyî kerd, va ben Paluliyim. Ti va ez Paluyij a. Mi va ben Paluliyim. O, va hoş geldin Şêx Seîd'in askeri. Tarîx 1945, 46 seçim ben hama. Seçim ben, xelq qezenc kena, Elî de hema demokrat. Însa eye pawun. Şima uca de depişt yan şima vîyert ra? Yê va, va sayın müdürüm, biz buna nahiye müdürü. Va bu çocuk Şêx Seîd'in hadisesinde 25'te daha dünyaya gelmemişti. Va biliyorum. Va Şêx Seîd'in askerinin oğludur. Efendim, va lajê esker Şêx Seîd yo. Va dön. Agêr. Va agêr, mi hîrî kurmancî bine newe muse. Va seyda ti dewam bik, ez agêre, va ti perîşan kir. Ma şî qereqol, va bawulî aç. Mi kerd a Quran, tecwîd, mewlid, Tirkîya tazere de. Va buraya iki jandarma eşliğinde Silvan'a gönderilmesi. Mîyane mi ana bi. Ez tersa. Ez yo sebî ya. Xeber şide memleket, vat enî dizdê kerda, enî se kerd, çi gure kerd. Şima çi wext şî? Şima komca de Xasî dî? Ma şî wereyê Qilin yew dew bî. Seyda ame uca. Va ti rê duayê ken, ti bên yew şaîr, ti mewlid zazakî nusê. Va Seyda ez ça? Mi duayê girewt, ey Mala Ehmedek mi va, va zazakî en qeyde kerîh nî, zor mi şi mi gereyê sozumî kerd. Şima mewlid Xasî ra guriyet yon nê? Ne? Çi de, va çi? Va ti yew mewlid nusî. Narê başlangıç ê mewlid ena qesîda bî. Vernî vaj nameyê Homayî, Muhammed laj pî û mayî, we yew wekê pî û bayî. Gerguş bişon ayî ayî, we yew wekê pî û bayî. Nûrî Muhammed Mustafayê. Ti van qey astarê sibayê, gerguş bişon ayî ayî, we yew wekê pî û bayî. Ti van yew roj ha akewte, pêşê Helîma de akewte, gerguş bişon ayî ayî, we yew wekê pî û bayî. Tu van qey yo aşma newê, tu van aşma çare şewê, gerguş bişon ayî ayî, we yewekê pî û bayî. Muhammed ben yetîm yetîm, selawaton bîya tîm tîm, we yewekê pî û mayî. Narê selawatî zî o wexto nen xêle vatî. Seyda, en eşq Zazakî senî kot zerrê şima? Şima çi wext ra nat Zazakî nusên? Uca ra pê mi în başle kerd. 15 serrî bîya. Uca mi Türkçe niştîn, yew qesîda, weş mi niştîn, mi Zazakî niştîn. Seyda mi vatê, ene senî yazî, ma nêzon, mi vatê Zazakî zor ma. Vatê Allah Allah. Ne vatê ma ez von Zazayî, Qizilbaş, Elewî. Mi vatê est, ha yew wîlayet de, tira von Bîngwe çî, Tuncelî. Mi va ê ayrî, ma ayrî filan, ona mi vatîn. Ere Homa Teala ona nusret kerd, kerd, kerd. Ez wina çira binus, çira nunus, mi wina ra pey, mi va enê dînî bibî Îslamê zemanê Adem ra. Adem ra heta Muhammed peyxamber zaf. Yanî ê peyxamberêk enê wezîfe dîyo yin muellim dînî mubîn, enê 51 teref filan bin. Verê cin Adem, laj Adem Şît, pêr nî Enuş, uca ra pey Îbrahîm eleyhîsselam ra başla kerd. Pîtê mewlid Kurmancî von, 21 babin hemî rast û durust, 21 pêrid Ednan ra reson Abdullah. İşte en şekilde meyne ona tesewuf. Yanî şima mewlid Zazakî nuşt. He. Şima heyat 50 peyxamberon nuşt. He. Yo zî şima qesîdeyê Zazakî nuşt. He. Qesîdeyê şima tor meşhur mesela komcî qesîde? Şima vîrê şima de taba qesîdeyê şima est yon nîye? Ena dinya bena fanî, nîbena bal qey însanî, ti wazenî xwu r bizanî, şi vin Bedîuzzemanî. Seîd Nursîk vanî eno, mucedîdo peye eno. Mucedîdo peye eno, hêvên Bedîuzzemanî. Şima bîrîn bigoştarî ena dinya seyo warî. Çerey mekê zenê şarî, vendo ra van qebra tarî. Qebra tarî, qebra tenga, qey zalimar arî û denga, pênî yê dinyay ma venga, vendona van qebra tarî. Qebir esta mekir yarî, yarî ki bena jew tarî, sirat esto sey mîbarî, vendona van qebra tarî. Pêrît mi vat. Seyda, ena zî esta. Mesela ma komca de, kom yo mala de, seyda de ma qisê bikir. Von yena ma vîr, von în qesîdê seyda, qesîdon şima ra behs kerdîn. He. Von milet qeyd kerdîn bandon, von bandon ra gueşterê qesîdon û mewlid seydê kerdîn. He. Yanî en der dormali de, hêt Çolîg de, Diyarbekir de, hêt Xarpiyet de, şima, nomê şima zaf omya eşnawitiş. Qey Zazakî ra milet şima zaf hol şinasnena. He. Narê enê zon bi sebeb. Enê zon bi sebeb. Seyda, ez hina qey persêka peyîn pers. Merj înik ma gueştarî kên. Şima qey yin ra, qey zon ma ra, şima qayîl vaj se ma îna biqeydîn hîn. Welay mo enê çar cild mi nişt, îtîqadê ehlê sunnet wel cemaata tedo. Wa îna biwon. Wa Zaza dîn xwu bizon. Hê emena mileta Zaza, xewêr dona pey naza, şaxê Zazo sey laza. Kirdî û Zazayî û Lazî, îme hemê birazî, wa dewletî rê nêkinazî, wa qedir xwu de virazî. Ey çimon ser. Homa razî bo. Ma zaf zaf teşekur kenê. Ma zehmet da şima seyda. Homa razî bo. Ene zehmet mi rê rehmet.